জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai khoroksa siniya nugwi siklani mangkwthwi pukhrini twio kuphungjak khe mankha patimung Gopinath Kobra amchaio. Puila a mangkwthwino twlangjakha Kherengbar sakham nogo. Aboni yagulo postmortemni bagwi rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Haino hai Kanchenjunga Express o naitugwi mankha kaitham packet bisingo 5 kg siddi kwran. Patimung Udaipur rail station o. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Sangrong sal sariko achomsa lamao kwlaiwi thwikha khoroksa borok mung Shekhar Pal, patimung Dharmanagar, Montala amchaio. Paithago fire service ni adongrok phai a mangkwthwino twlangjakha Dharmanagar hangkor sakhamnogo. Haino hai sangrong salo fake certificate swnamani patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Patimung Dharmanagar SDM tangnogo. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Board exam o Roman script bai question paper swijaknani sanmungo khajak kwrwi jorani bagwi phasalni simi Tripura hasteo strike saklaikha TSF. A patimungno twiwi sangrong salo kok sakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Haino hai Bidhan Sabha Budget Adhiveshon ni swkang hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani tongthai nogo khlaijakha kaisa koksa panda. Aswkni pandao manjakha cabinet ni joto minister tei MLA. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai khoroksa siniya nugya siklani mangkwthwi pukhrini twio kuphungjak khe mankha. Patimung Gopinath Kobra amchaio. Puila a mangkwthwino twlangjakha Kherengbar sakham nogo. Aboni yagulo postmortem ni bagwi rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi MDC Ganesh Debbarma sawi khwnarokha. Sangrong sal sanja jorao khoroksa siniya nukya siklani mangkwthwi pukhri bisingo kuphungjak khe mankha hwnwi patimung Gopinath Kobra amchaio. Abai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Phiyaba amchaini lukurokni kha khamung o mangkwthwi salnwi saltham romwi abo hai kheno twio kwlaiwi tongkhana hwnwi. Tamoni hwnmale mangkwthwini posok bahai wngkharwi tongmani koktwma. Puilano o mangkwthwino twlangjakha Kherengbar sakham nogo. Aboni yagulo postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Hambai. Bishes khai chini o kok thumnai chini media rokno hambai ma rwo. Tamni hwnkhe chwng oro sai mankha, kaisa oro Gopinath Kupra, Belbari ADC village ni under o kaisa kheto kwcharo kaisa pukur tongo. O pukuro kaisa chwrai, 25 bosor hai rokni chini unumanik, obai kaisa mang kwthwi mankha, tabuk twi bisingo tabuk tisalaio. Oboni bagwi borok rok tabuk sabo wngkha chwng tabuk siniya. Bono chwng tabuk sini, bahai khe sai manai chwng abo tabuk chini oro OC rok tisai tabuk chwng clear khe manya. Phiya bo chini idea obo salsa bo salnwi obo hai rok chini idea wngjak je thwimani, ojono bo kisa mwnam bahai rok wngwi tongkha ta. Oboni bagwi chwng oro tabuk, bono tabuk je guardian rok kebo jodi nong media ni bisingtwi sanai o, kunu guardian rok jodi kebo nijini nokni jodi kebo kwmai tong hwnkhe, chwrai rok kwmai tong hwnkhe, oro tabuk chwng Kherengbar hospital o twlangnai, Kherengbar hospital o twlang nini bwsa, sabni bwsa wngkha, sabni takhuk wngkha, abo phaiwi naiphai mankha khe, sini mankha khe chao. Oboni bagwi chwng tabuk just tisamani pore no chwng Kherengbar hospital twlangnai, oboni pore chwng GB o postmortem ni bagwi twlangjaknai. Oboni bagwi jodi orono sinijak tang khe ba malik sabo sai mankha ba bini guardian sabo sai mankha khe chwng abo sai manai ta. Oboni bagwi chwng tabuk kunu siya, bini detail chwng tabuk kunu report rimai kho. Tangkhe je thwinai chwng aswk sai mankha suit kanjak, bwskango kunu ri kwrwi, chwla. Obo khe chwng tabuk jora sai mankha. Hambai. Pukhiri ura nangkha twisa rogo, omo hai rogo. Pukhiri o, obo wngkha pukhiri khoroksa chini oro takhuk Suresh. Bini pukhur obo mane pukhiri khub kuthuk, prai 10-12 hat hai twi tongo hinwi chwng khnao. Obo hai tukuna phaitin da wngkha, tamo wngwi wngkha, na sabo kunu kisu da khlaikha chwng abo tabuk clear ya. Oboni bagwi tabuk investigation ni pore chwng abo sai mani, tabuk jora chwng abo clear khe manya. Hambai. Actually, chwng khobor mankha, 4:30, 5ta digi kaisa khobor mankha, je oro kaisa pukhri, thik pukhri kuthukma, a kwcharo kaisa borok khoroksani kwthwi hai khe nugo. Tei boni pore nugo hinkhe homani pore chwng phaikha, boni pore chwng ta oro local chini MDC sir bo oro phai sok phaikha, hingkhe joto miliwi tabok kwthwi tisa laikha, tisamani pore to tak poito siniya kho. Acha, swba bo wngkha identification khlaimaya kho. Tobe chwng abo suit kosom tei saka o mungsa ri kwrwi. Hingkhe hoitoba omo salnwi rok ba saltham rok wngkhna hinwi onuman ma khlai, jehetu kwthwi mwnal hama. To nirokni madhyome no chwng ang media, social media madhyome no ang kisa koimung narwnai, jate oro jaga keboni jodi se bwsa jodi se kwmawi tongo hingkhe, tini hingkhe to Kherengbar hospital o chwng tongnai, boni pore Kherengbar hospital rok no chwng GB o twlangwi chwng identification ni bagwi naising. Tini da GB o twlangnai na? Asa khlai tini no twlang ma thangnai, tini homala amo to jehetu mwnam, amo chwng jotokhon porjonto identification mane 72 ghonta chwng bang chwng guardian naisingnai. Sir, nokni mokol tikle, mono butharma da kwlaikha nangkha, tamoni bagwi bo pukhiri rogo kwlai tongkha nangkha? Tabok jora to dekha, omo to investigation ni bepar. To jototuku tak je bwskango chwng nirok borok jotono bwskango nukjak, emne to kuno kwsa kotor rok to body o kwrwi. Hai khe yakung ya jeta nukma jora bwsak twi to kwsa kotor rok to nukya. Tarpore chwng postmortem o nukjaknai omo to rok twma wngnai. Tabuk tausa jora Radhapur PS o kunu kwmamani amo hai report rok khaijak Na, tabok porjonto chwng khoj khobor nakha, kintu omo hai kuno reporting chwng narwk. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe thwikha, abono twiwi tabuk phano mungsa sawi manya kho hwnwi postmortem paimani yagulono sawi manai kubui patimung tamo. Abo hai patimungno nugwi lukurokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Patimungno twiwi chaitugwini twimungo ongkhorjak tabuk police. Bolongni simi Surojini kokthum chini khorang. Haino hai Kanchenjunga Express o naitugwi mankha kaitham packet bisingo 5 kg sidi kwran. Patimung Udaipur rail station o. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Hasteo salbrumno thagle phekmungni manwi khwnwi romjakmani eba phekmungni baniya khlainairok romjakmani koktwma kasui phaimani. Sangrong salo haino hai Kanchenjunga Express o naitugwi mankha kaitham packet bisingo 5 kg sidi kwran. Patimung Udaipur rail station o. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha Udaipur RK Pur thanani police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Paithago sidi kwranno seize khlai rwkha Udaipur RK Pur thanani police. আমাদের আরকেপুর থানায় একটি খবর যায় যে একটা ব্যাগ এখানে পড়ে আছে স্টেশনে। এই ব্যাগটা তারা সন্দেহ হয়েছে, এই ব্যাগটা তারা হেফাজতে তারা রাখছে। এখানে আমরা আয়া সেটা এটা সিজ করলাম আর কি। কি পেয়েছেন এটার মধ্যে? এটা এতে পাওয়া গেল তিনটা প্যাকেট, মানে গাদা হিসাবে আমরা এটা সাসপেক্টেড গাদা আর কি। কত কেজি হবে স্যার এটা? হ্যাঁ, হয়তো 5 কেজির মতো আছে। এটা উদ্ধার হয়েছে কোন জায়গাতে স্যার? এই বুদ্ধইপুর রেল স্টেশন থেকে। এটা কি জিআরপি থানা করছিল স্যার? হ্যাঁ, জিআরপি থানা, তারা চেকিংয়ের সময় এটা দেখছে, দেখে সেটা ব্যাগটা পড়ে রয়েছে। তখন তারা আরকেপুর থানায় উদয়পুরে খবর দিছে। এই খবর পেয়ে আমরা আইছি উদয়পুর রেল স্টেশনে, আয়া সেটা আমরা এই মালগুলা সিজ করলাম। এটার মধ্যে স্যার কেউ কি আটক হয়েছে স্যার? না, কোনো ব্যক্তিকে এখানে পাওয়া যায়নি। Phiyaba patimungo kebono phano romani koktwma kwrwi. Patimungno twiwi chetogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Phainai salobo abohai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha Udaipur RK Pur thanani police. Udaipurni simi Rajimi kokthum chini khorang. Sangrong sal sariko achomsa lamao kwlaiwi thwikha khoroksa borok mung Sekhor Pal, patimung Dharmanagar, Montala amchaio. Paithago fire service ni adongrok phai a mangkwthwino twlangjakha Dharmanagar hangkor sakhamnogo. Haino hai uanamasingcha mangpili kasai phaikha Dharmanagar Aguli amchaio. Tamoni hwnmale, sangrong sal sariko kwbangma lukurokni bwskango achomsa khoroksa borok lamao kwlaiwi thangmani. Abai joraono kwbangma lukurok kuthumlaimani patimung thaio. Phiyaba a borokno khoroksabo chubachu khlaiya. Phiyaba joto lukurokno mobile phone tikhlaiwi video tisalaimani. Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo twlangjakha Dharmanagar hangkor sakhamnogo. Sakhamnogo thangwi sogwikha hwnkeno saknaimani yagulo sakhamnokni saknainai sakha sakhamnogo phai sokphaiya sani swkangno thwikha hwnwi mung Sekhor Pal, tongthai Dharmanagar, Montala amchaio. Actually, around 5টার দিকে ফায়ার সার্ভিসের আওয়াজ পেলাম আমি। তারপর গিয়ে দেখি যে একটা ব্রট ডেড আনা হয়েছে, নাম শেখর পাল, 55 ইয়ার্স বয়স, মনতলা ধর্মনগরের। তো ওনারা বলছেন যে ওনাকে রাস্তায় পেয়েছে, ওনাকে প্রায় 1 ঘন্টার মতো নাকি রাস্তাতে, মানে, পড়া অবস্থায় ছিল, কেউ হেল্প করার ছিল না। তো ওনাকে যখন আনা হয়েছে, আমি দেখার পর দেখলাম যে উনি মৃত অবস্থায়। মৃত্যুর কারণ কি বলতে পারবেন? সেটা তো আমরা পোস্টমর্টম এক্সামিনেশন না করে তো বলতে পারছি না। ম্যাডাম, আপনার নামটা? বিপাশা দেব। বিপাশা? দেববর্মা। Yang tei khaksa phaising patimungno twiwi fire service ni khoroksa adong sakha, thwinai Sekhor Pal kwdwkma jora romwino lamao kwlaiwi tongmani hwnwi. A patimung thaio lukurok kwbangma tongmani yagulo phano khoroksabo chubaliya hwnwi. Abono karwibo teibo sakha koktwmani bisingtwi patimung thaio thangnani bagwi ongkhormani, phiyaba lama kwcharo lama mwthakjak tongmani bagwi kubun lama twi ma thangkha hwnwi. Aswk borok kwbangma tongmani bisingo khoroksa phano chubachu khlaikha hwnkhe thwiglak khamu Sekhor Pal hwnwi sakha fire service ni khoroksa adong. আমরা অফিসে একটা কল আসে, সেখান থেকে মানে একজন লোক রাস্তাত পড়ে রয়েছে, মানে মাথা ঘুরিয়ে পড়ছে। তখন আমরা তো ছোটো গাড়িটা অফিসের কাজে, বড় গাড়িটা লইয়া গেছে দিঘির পাড়ে দিয়ে, দিঘির পাড়ে গিয়া দিয়ে রাস্তাটা ব্লক, এখানে কোনো প্রোগ্রামের জন্য প্যান্ডেল বানাইতেছে, অথচ আমরা জানি না। আবার এদিক থেকে গাড়িটা ঘুরাই আবার থানা রোড হইয়া যাইতে লাগছে, গিয়া আবার ভিতরে গাড়ি ঢুকে না, রাস্তাত রাখে আমরা হাইট্টা গেছি অনেক দূর, গিয়া দেখি অনেক পাবলিক দাঁড়াইয়া রয়েছে, ভিডিও ক্যামেরা করতেছে, অথচ লোকটা পড়িয়া রয়েছে, কেউ একটা মানুষের হাত লাগায় না। এরপরে আমরা যাওয়ার পরে আমরারেও বকা শুরু করছে। তা আমি বললাম যে, "তোমরা কেউ একটা মানুষের হেল্প করতে পারলে না, তাইনরে, অথচ আমরারে বকো।" তারা উল্টা কয়, "আমরা 1 ঘন্টা লেট হয়েছে।" তাহলে কি ওই জায়গাতে যারা ছিল, তারা যদি একটু সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দিত, আপনারা কি মনে করতেন ওনাকে বাঁচানো যেত? হ, তারা সঙ্গে সঙ্গে একটা টুকটুকে উঠে হসপিটাল পাঠাইতো, বাচ্চা যায় তাইনে। যে ব্যক্তিকে নিয়ে এসেছেন, ওনার নাম? ওনার নাম শেখর পাল, বয়স 55 বছর, বাড়ি মনতলা। Sekhor Pal thwimani koktwma mankheno sakhamnogo thangwi sogwikha nokni bororok. Abai patimungno nukha hwnkheno nokni bororok chirik khogwi kaplaikha. A patimungno nugwi Dharmanagar Montala amchaini lukurok kha khamlaijak. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai sangrong salo fake certificate swnammani patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Patimung Dharmanagar SDM tangnogo patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Fake certificate swnamwi lukurokno thokai tongmani koktwma kasui phaikha. Koktwmani bisingtwi SDM Sujul Debnath sawi khwnarwkha. Dharmanagar SDM tangnogo sal kisa romwi fake certificate swnamjakmani patimung patiwi tongo hwnwi. A asami birth certificate, marriage certificate, income certificate no karwi dalbidal document fake swnamwi lukurokno riwi tongo hwnwi. Abo hai kheno fake certificate swnamwi rwjaknai lukurok SDM o nokni borokni kubun document swnamnani thangwi manjakha hwnwi. একটা চক্র, প্রতারক চক্র ধর্মনগরের সাব ডিভিশনের কিছু সার্টিফিকেট তারা ডুপ্লিকেট জাল সার্টিফিকেট তৈরি করে মানুষকে প্রতারিত করছে। যেমন ম্যারেজ সার্টিফিকেট, জাল income certificate, OBC certificate, caste certificate, যেগুলি আবার একটা সার্টিফিকেট দিয়ে যখন আরেকটা সার্টিফিকেট নিতে আসে, যে ব্যক্তি ওই প্রতারকের প্রতারণায় পরে একটা কাগজটা তৈরি করেছে, ওই কাগজটা দিয়ে যখন ওর পরিবারের অন্য কারোর একটা সার্টিফিকেট তৈরি করতে আসে, তখন এটা ধরা পড়ে। তো এরকম আমরা লিস্ট সবগুলি ধরা, লিস্টিং করি, পুলিশের সাথে ইনভেস্টিগেশনের কাছে পাঠাই। আজকে ওইভাবেই কিছু certificate, OBC certificate একটা দিয়ে আরেকটা তৈরি করতে আসলো, যেটা দিল ওইটাও ফেক, এবং সাথে যার জন্য তৈরি করতে দেওয়া হয়েছে ওইটা হয়তো আমরা জেনুইন তৈরি করতাম, কিন্তু যার বেসিসে আরেকটা ব্লাড রিলেশন তৈরি করা হয় ওইটা তো পাওয়া গেছে ফেক। যখন আমাদের লেভেলে যখন ইনভেস্টিগেশন করা হলো, যাকে হিয়ারিং করতে আসলো, সে বললো কার কাছ থেকে তৈরি করা হয়েছে। ওই ভিত্তিতে এক ব্যক্তিকে পাওয়া গেছে, উনি এখানে এরকম মানুষের সাথে প্রতারণা করেন, ওনাকে পুলিশের হাতে তুলে দেওয়া হয়েছে। স্যার, কখন ওনাকে ধরেছেন? আজকে ধরা হয়েছে দুপুরবেলা। আচ্ছা, ওনার কি নাম জানতে পারি কি? নামটা আমার জানা নেই। আচ্ছা, আচ্ছা। তো ওনার কাছে কি পেয়েছেন? মানে ও কতগুলি পেয়েছেন সার্টিফিকেট? আমরা পাইনি, কিন্তু যে কাগজটা জমা দেওয়া হয়েছিল, আচ্ছা। যে আবেদন করতে এসেছেন একজন, উনি জমা দিয়েছেন একটা কাগজ, ওইটা জাল সার্টিফিকেট। আচ্ছা। এরপর ওই ব্যক্তি ক্লেম করলেন যে এই কাগজটা উক্ত ব্যক্তির কাছ থেকে তারা বানিয়েছেন, সরাসরি আমাদের অফিসে না এসে ওনার মাধ্যমে তৈরি করেছেন। Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. A borokni sakao tabuk tamo saktharmung naharjakna abo jorano kok sanai. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Board exam o Roman script bai question paper swijaknani sanmungo khajak kwrwi jorani bagwi phasalni simi Tripura hasteo strike saklaikha TSF. A patimungno twiwi sangrong salo kok sakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Sal kwdwngma jora romwi Kokborok Roman script bai question paper swnamjaknani bagwi dal bidal memorandum yapharjagwi phaimani. Phiyaba abono twiwi mungsa saktharmung naharjakya. Waisiya wainiya o patimungno rwgwi dal bidal thaio lahar kasulaio himbotok khlaio puilao. Phiyaba aboni manmari tabuk jora supungwi rwjakya. Sal kwdwngma romwi protest khlaimani yagulo phano haste hapang Tiprasa rwng swrwngnairokni o manthaino tamoni bagwi supungwi rwjakya ong abono twiwi dal bidal swngmung achaijak. Tiprasa rwng swrwngnairokni thinang bai abo hai khe wngwi tongmani nugwi tungphlajak TSF ni adongrokno khobwi hasteni tongkosong lukurok. Aboni bagwino phasalni simi Tripura hasteo strike saklaikha TSF. A patimungno twiwi Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma sakha, patimungno twiwi TSF ni adongrok bai sajakha koklam. Aboni yagulo teibo sakha Roman script rok belai kheno nangkukmani student rokni bagwi. Abono twiwi haste hapang bai sajaknai koklam hwnwi bo sakha Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. मैं पिछले 2-3 दिन से TSF president John Debbarma और हमालू जमातिया के साथ कांटेक्ट में हूँ। मैंने अभी भी बात किया है उनसे, and I fully support that Roman script ही एक सोल्यूशन है। और मैंने चीफ मिनिस्टर से भी बात किया है। और देखिए, TSF has every right to speak for the students. TISF भी बात करेगा, YTF भी बात करेगा। मैं भी कल, मैंने अभी अपने एमएलए से मुलाकात किया है। हम लोग असेंबली में भी ये बात उठाएंगे और मैं खुद असेंबली में रहूँगा, from the visitors gallery to see that मेरे एमएलएज़ अपने तिपरासा के बारे में बात करें और ये इशू को सीरियसली उठाएं। तो I am in full support of NGOs supporting the Roman script, क्योंकि देखिए, मैं आपको एक बात बोल रहा हूँ, इसका सोल्यूशन निकलना चाहिए। जब बच्चे लोग फेल होते हैं, जब when children, क्योंकि they cannot understand the answer script, तो फेल होने के बाद नुकसान किसका होता है? उनका करियर का होता है, उनका भविष्य का होता है। एक तरफ में हम उन्नति चाहते हैं और एक तरफ में बच्चे को हम लोग फेल करा रहे हैं। हाई कोर्ट में भी ट्रांसलेटर होता है, आप सेशन कोर्ट में भी ट्रांसलेटर होता है। और यहाँ में क्या हर्जा था अगर टीचर्स क्वेश्चन को ट्रांसलेट कर देते या फिर इंग्लिश में प्रिंट करते, क्या प्रॉब्लम थी? तो ये, this is completely unfair. और बच्चे के फ्यूचर के साथ कोई खेलेगा, वो पॉलिटिक्स नहीं है, वो सोसाइटी को नीचे करने का बात है। तो I am in full support. A patimungno twi Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani full support tongo hwnwi bo sakha. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Bidhan Sabha Budget Adhiveshon ni swkang hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni tongthai nogo khlaijakha kaisa koksa panda. Aswkni pandao manjakha cabinet ni joto minister tei MLA. Aswkno budget adhiveshon no twiwi dalbidal nangkukmani koklam sawi khwnarokha. Aswkni koksa pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Ratan Lal Nath, montri Animesh Debbarma, Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, MLA Deepak Majumdar, MLA Swapna Debbarma, Tourism Montri Sushanta Chowdhury, Montri Brishaketu Debbarma, Montri Shukla Charan Noatia, Finance Minister Pranajit Sinha Roy, Ratan Chakraborty, Santana Chakma, MLA Sushanta Deb, MLA Polangso, MLA Biswajit Koloi, MLA Ranjit Debbarma, MLA Kalyani Saha Roy, Montri Tinku Roy, MLA Rampada Jamatia no khobwi tei kubun cabinet minister tei MLA akosong. Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Are you ready? আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া international fair and exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ-অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai khoroksa siniya nugya siklani mangkwthwi pukhrini twio kuphungjak khe mankha. Patimung Gopinath Kobra amchaio. Puila a mangkwthwino twlangjakha Kherengbar sakham nogo. Aboni yagulo postmortem ni bagwi rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Haino hai Kanchenjunga Express o naitugwi mankha kaitham packet bisingo 5 kg siddi kwran. Patimung Udaipur rail station o. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Sangrong sal sariko achomsa lamao kwlaiwi thwikha khoroksa borok, mung Shekhar Pal, patimung Dharmanagar, Montala amchaio. Paithago fire service ni adongrok phai a mangkwthwino twlangjakha Dharmanagar hangkor sakham nogo. Haino hai sangrong salo fake certificate swnammani patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Patimung Dharmanagar SDM tangnogo. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Board exam o Roman script bai question paper swijaknani sanmungo khajak kwrwi jorani bagwi phasalni simi Tripura hasteo strike saklaikha TSF. A patimungno twiwi sangrong salo kok sakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Haino hai Bidhan Sabha Budget Adhiveshon ni swkang hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani tongthai nogo khlaijakha kaisa koksa panda. Aswkni pandao manjakha cabinet ni joto minister tei MLA. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai customers rokni rang thokai twlangmani kok silchamung kasai phaikha microfinance ni mungwi patimung Santri Bazar bwkhaksa amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha Santri Bazar bwkhaksani Dokhin Takachora Madhu Chandra Chakma Parani khoroknwi chichar lukurok Santri Bazarni Vedika Credit Capital Limited Microfinance ni loan sanction khlai rwjakmani. A loan manani bagwi chubachu khlaikha Madhu Chandra Chakma Parani tongnai Rakhal Chakma. Amchaini lukurok teibo kok silchamung rwkha, Rakhal Chakma sak sakno microfinance ni agent hinwi sinimung rwwi loan rok sanction khlai rwo hinwi. Aboni bagwi amchaini lukurok tal bromno Rakhal Chakmano kistini rang rohormani kok silchamung kasakha. Abo hai kheno lai thangnai bisio twi lomani jorao jwngjalni bisingtwi phano kistini rang romani. Kisti rok rwjak tongmani yagulo phano Vedika Microfinance ni ojamarok notice hormani jora tongsani kisti rwjakya hwnwi. Aboni yagulono borok sawi mankha borokni kisti rok joma kwlaiya hwnwi. Rakhal Chakma jotoni yakni rang thokai naharmani kok silchamung kasakha. Aboni bagwino sangrong salo Rakhal Chakmano jolijak laiwi khadumani phunuk laikha Vedika office tangnok bwskango. আমি খাইছি না, ওই আধার কার্ড ঠিক কত দিছে, আমার নামে লোন খাইছে, বিতিকা তো, রাখাল চাকমা। মানে আপনি লোন নিছেন না, আপনার নামে লোন স্যাংশন হয়ে গেছে নাকি? লোনও লইছে না, কিচ্ছু লইছে না, আমি খাইছিও না, আমি তো ছোট ছোট বাচ্চা হইলে আমি লোন চালাইতে পারতো না। আচ্ছা, এরপরে দেখতেছেন আপনার নামে লোন লইয়া লইছে? হ্যাঁ, আমার নামে লোন লইয়া হালাইছে। কে লইছে এটা? রাখাল। এর বাড়ি কোন জায়গাতে? এক গ্রামে বাড়ি, কিনা বাড়ি ওটা। আপনার আধার কার্ড দিয়ে লইয়া লইছে না? আধার কার্ড ঠিক কত দিছে, আর এটিপি আছে, সে ঠিক করে মাইয়ারে ঠিক কত দিছে, তুইলে ইদা দিয়া লোন খাইছে, আমি তো জানি না হইলে। পরে দিয়ে জানছে আইছি আরে। পুরা কিস্তি দিছি না রে, আমরা তো আরো এক কিস্তি দিলে শেষ হইব, আরো চারটা কিস্তি পেন্ডিংয়ে রাখিয়া দিছে, পুরা কিস্তি ক্লোজ করিয়া দিছি না, আরো আমরা এক কিস্তি দিলে শেষ হইব। রাখাল কাছে দিয়া দেয়, হেতেরা দিয়া দেয় না কিস্তি, হেতে হাতে টাকা লয়, হেতেরা অফিসে দিয়া টাকা দেয় না, জমা দেয় না। টাকাটা কারে দিছিলেন? টাকাটা হেতে হাতে দেয়, আমি ওই রাখাল কাছে। আচ্ছা, আপনারা কোন কোম্পানি থেকে টাকা নিছিলেন? বিতিকা। কত নিছিলেন? 48,000, 2 বছর। মানে আপনার সব টাকা দেওয়ার পরও কইতাছে দেওয়া হয়েছে না? কিস্তি পুরা দিয়ে হইলে ওই আরো একটা কিস্তি হইছে। আচ্ছা, সামনে মাসে হলে শেষ হইব। আর তারা কি কইতাছে? রাখাল নে? তারা কি কয়? তারা অফিসে কি কয়? অফিসে কিছু পেন্ডিংয়ে রাখিয়া দিছে হয়ে রে। কয়টা পেন্ডিং রাখছে? চারটা। আপনারা কি সবারই একই অবস্থা? আরো অনেকে আরো বেশি আছিল, আমরা তো চারটা রইছে। আপনারা কোন জায়গা থেকে আইছেন? এজেনি। আপনার বাড়ি কোন জায়গাতে? পাকমা। আর কিস্তি চালাইছে, এখনো আমরা রানিং এ 33,000 করে রইছে। আপনারা এজেন্টেরে টাকা দিছিলেন? এজেন্টের কাছে দেয় আর কি। তো হইলে তার কাছে দিলে তো জমা পড়ছে না, হইলে আমার এখন হইলে একটা কিস্তি আছে আর কি। ইয়া দিলে শেষ। আর অফিস থেকে কি কয়? হিতে এখানো জমা পড়ছে না কয় আর কি। আচ্ছা। তারা আপনারারে কোনো কাগজ টাগজ দেয়নি যে টাকা জমা দিলে? দিছে না। কোনো কিছু দেয় না? আপনারা চাইছিলেন নি? খুঁজাইলে কয় নাই কয়, দেয় না। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? ওই বীরচন্দ্র মনো। থাকমাছড়া। আপনারা এখানে কতজন আছেন এই সময় এরকম? 28। আমি বলছি, আমরা যখন একটা মানে সবাই মিলে মধুচন্দ্র চাকমাপাড়া থেকে মানে বেদিকার credit capital limited থেকে একটা লোন মানে রাখাল চাকমা তাইনে এজেন্ট কইয়া সেরা আমাদেরকে লোন দিয়েছিল। ঠিক তেমন আমরা সবাই মিলে, আমাকে দিয়েছে 42,000, অন্যজনকে 48,000, 46,000, সেই রকম নিয়ে আমরা একটা লোন মানে কি বলবো উইথড্রল করেছি। ঠিক দেখা গেল যে এইখানে আসার পরে যে 2-3 বছর আমি প্রায় 2023-এ সবাই মানে লোনটা আপডেট হয়েছে, হওয়ার পরে দেখি যে লোনটা একদম fraud. So that's why আমি মানে ক্লিয়ার বলতে চাই যাতে আমাদের লোনটা যাতে ক্লিয়ার করে দিতে হবে, প্লাস অফিসের স্টাফও একটু গাফিলতির জন্য আমাদের এই অবস্থা। সবাই মিলে হাত তালি দিয়ে। তারপর আমি আরেকটা মিডিয়ার কাছে একটা প্রশ্ন জিজ্ঞেস করতে চাই যে আপনারা যে কোনো মুহূর্তে এটাই প্রতি বা এই ত্রিপুরা রাজ্য ছড়িয়ে দেওয়ার জন্য আমি অনুরোধ করছি এবং সবাই মিলে আমরা এই আন্দোলনে নামার জন্য আমরা আপ্রাণ চেষ্টা করছি। সবাই আশা রাখবেন, এই বেদিকা ক্রেডিট ক্যাপিটাল যদি আমাদের লোনটা মানে ক্লোজ যদি না হয়, আমরা আইনের কাছে যাওয়ার জন্য প্রস্তুত। আপনারা কতজন আছেন? টোটাল রাহেল চাকমার নামে 28, মানে 28 জন তাইনে খায়া রয়েছে। আমি অক্টোবর 1 তারিখ 2023 লোন ক্লোজ করেছিল 42,000, 42,000। তারপরেও তাই অফিসের কাছে জমা হয়নি। আমি অফিস স্টাফদেরকে বলেছি যে তোমরা বলে এত টাকার যে পেন্ডিংয়ে আছে, তোমরা কোথায় গেছে? আমি প্রশ্ন ধরেছি এবং ওনারা বলেছে, "আমরা জানি না।" আমরা জানি না বললে হবে না, office staff plus Rahal চাকমা, আমি তাদেরকেই অ্যাকশন নেওয়ার জন্য আমি আপ্রাণ চেষ্টা করব। এই কথাই বলে আমার সংক্ষিপ্ত আলোচনা এখানে শুরু আপনারা যে টাকাটা দিয়েছেন, তাদের কাছে কি কোনো মানি রিসিপ্ট চাইছিলেন? রিসিপ্ট আমি অনেকবার চেয়েছি, বলে বাড়িতে আছে। তারপর আরেক দিন ফোন করার পরে দোকানে আছে। সেই জন্য মানে ঘুরে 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 রাখার চেষ্টা করছি। চেষ্টা করার পরে কোনো রিসিপ্ট পাওয়া যায়নি। কোনো সই, কোনো সিল ছাড়া আমাদের কাছ থেকে তাইনে ফ্রড করে টাকা নিয়ে চলে গেল। এবং এই কথাই আমি আপনাদের সামনে তুলে ধরছি। Aboni bagwino koktwma thumnairokni bwskango a patimungno twiwi chaitogwi naitongmani yagulo Rakhal Chakmani sakao kwrak sathomung rwjaknani wngthong hwnwi salaimung tisakha. Santirbazarni simi Bikramni kokthum chini khorang. Sangrong salo Mono Mongpuio Biswajit Debbarmani chubachu bai school nok swnamjakmani no berai naikha Kanchanpur Block Committee President Jisaya Reang tei Secretary Darvesh Reang akosong. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Doctor Biswajitni naikolmungo Mono Mongpui amchaio kaisa rwngnok swnamjakmani, a rwngnok chengjakmani talbrwi talba wngwi tongkha hwnwi, phiyaba a rwngnogo rwngphwrwngnai tabuk phano rang manyakho hwnwi koksilsamung kasui phaikha. Patimungno twi koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, o rwngnok tabuk phano swnam baiyakho hwnwi koksilsamung kasui phaikha. Chini khorang nai tongnai takhum khurokno jotono phai kaham, hinkhe chini Times News channel ni nai tongnai jotono phai kaham. Tini chwng phaiye sophaiha bo Ronojoi para. Hinma jaga thik bo khe bo 15 thangma lama. Khe jang bai khe bo Kanchanpur thangma lama. Khe boro o chwng khnaha, ro o keha Biswajit Debbarma, Doctor Biswajit Debbarma school tangmi hiye chwng khnaha. Chwng ro no phai no naiphaiha, bong school tangmo le brekhe tangphi, brekhe tangya. Hinkhe boroni ha bagra bai phano chwng salainai. Aro bai cameraman tasa phaisingdi. Jang chini mama bai salainai. Jang uklok dikhe phaidi. Acha, Ta se phaisingdi. Acha mama, bo school tangmo le bo nini ha o de? Akoi ha hinle jut khe longya. Are pho o je tongmo ba sakni area o khe tam kong hana. Acha, boro le bo nini school tangmo le mas keksin jora kaphe hala? January 26 tarik ni swkang o chwng chenglaimi. Tangpai hana arphunsi. Acha, boro le brekhe brekhe je chenglaiye, mas ketham kebrwi chenglaiye, brekhe brekhe salaiye nang boro school le tanglai phim bon twi sa? Bo school tangmo khe, borok koi chwngbo school bo ro hin sigre ta Uttarpara ta hinkhe Kanchanpur bai phano chalphio. Hinkhe jang Monu bai phano chalphio. Hinkhe tongkhe ang khe blung chama jaba. Mai phi khe la hamo hiye bini no rina hin phi khe chwng pho khakchang nije no bo school le tanglai mkauno. Para o chubalaiye. Acha, ro le master le, satro rok master rok le khruksi kam klai? Tao je bortoman o satro admission lami hiye o swkang phula phutmo khe 24 jona klaikha. Msa class hinsi msa class hin jora? Tao le matang class 4 jora se borti laranai sao KG 1 si o. Hinkhe bo school nok rok le tanglaimo le bo nang rang bai de tang na, Doctor Biswajit rimo bai de tang na, brekhe tang klai bon twi sa? Bo nuk tamo khe chwng para o chubalaiye join sa sanwi khe twi saye akhe tanglaimi kau hana nangkhruhlaiye. Abo bung khe bo ting moha riha, riphaiha abo le kok buino. Bung boro le school khenai samo le bung de pa tangkha rinai hinde sa na bam brekhe jora o abo le? Abo le puila le joinsa chubalai radi hi brang sa mon mote no chwng chubaye bo school temporary khe pho chwng wa bai tangwi lale twi ram kau hana. Sangkhe rang 20,000 rinai bung kma rinai hima borok le brekhe ya borok le? Abo khe bo chini nok chwng a chulo ma nok paiye tre khongha no brang sukti riphu on kau. Abo rang le mai de maiha na brekhe? 2000 maiha, 20,000 ma bisingo. Mas keksi kahala bo? Khe January ni khe ta o tini March 20 tarik nai aswk jora hana. Maiya. Khe tao pho maiya, mai de maiha na maiya kho? Maiya khonglai tomno. Khe nang le salai de naiha na salaiya kho? Ang le prai somoi se sama tomsa, ano se kosto khiya bo je sukti lanai rok le hin tomi kau hana. Bo no sukti lanai rok khe rang risti hin tong hanu no? Ang to purbe yachak ya, rang ri dile himaya. Are pho brang nai salai tang phimi pho koi aini jaga se brang samung lai tongmung khe ba. Ang pho no koi prai somoi o brang no ringma tongo, call khe pho somoi bo call yachak, somoi bo call yachak ya, aro wng lai tongo kau na. Khna khna. Tini jang bo jaga le buktui jaga o tang twi amklai tok khe tok bo school le? Tok bo school kha Ronojoi para hana. Ronojoi para. Kanchanpur ni msa kilometer rok no? 10 kilometer. 10 kilometer ne? Hinkhe bo le, bo jaga le nini jaga de klai na sponi jaga klai? Bo jaga khe ta o chwng para khamong khe chini jaga ha bo khe. Jut jaga de na khas jaga de na forest de? Forest, akhe forest mane diure ja phom noi meha twi bai bi phai khe abo di khe klai tongo na. Arpho bo khe Robi Rai Muja o klai o ta oro location o khusa nai mo. Maso. Master wngye rinai hiye brao samo khe puila o khe 3000, 3000. Are hiye sao. Mas bui o. Mas bui o. Hinkhe tarpore khe miya kisa di. Tarpore khe brao hoste hoste pariye tre 5-6 hajar phano wngmai ya. Wngmai. Khe to nung maiye tongmo le msa mas ni mahala? Ang kuno ang maiya kho rang. Nono rinai hiye mas bui o rinai rinai hiye nono yachak ilanai le spo? Biswajit sir song. Doctor Biswajit. Doctor Biswajit sir. Khe town jora o mas keksi kahala no? Mas tao 3, 4 mas se khlai ha. February opening khe mona ke. February 1 tarik chingke tao msa mas ka than ke January, February, March, April. Tao April deng hamo. March paina 3, March 20. Hingke prai 3-4 mas twi. Hingke tao pho kha pho maya kheno? Maya kho. Hingke nung le boni twi le Doctor Biswajit no le sa de nai phiya? Ang bung no ang call khe ni pho switch off mo, kwmang o, khe se bung no call ro aswk maya ang. Hingke tao sa di school bo kaham khe choli ya kho, hingke bon twi ang bung no sabono salai maya kho bung bai. Hingke nung bo bung bai bo 3-4 mas bisi ma de male? Mali ya kho. Rang pho kha pho maya no? O swkango waiha aro auto banai hiye obo Bogromon para. Abo jang Masmara thanaima lama tongo de koi. Aro o malai malai hang arpho aini twi la ang saya aini do tongsi tok hinkhe. Khatong sa khe pilo tong kaham. Bono kunu achuk thai pho kwrwi, bacha thai pho kwrwi ma bai se. School admission lari ye to ari man khe tei aha. Aswk jora khe chini chwrairokno to, chwrairokni jibon nosto wngnai, boni life, career, boni totally nosto wngnai. Mami ari mani mungha program thwngya document kwrwi ma bai se school admission hinwi laiye. Ari mani phwrwng pho phwrwngya. 3-4 month kaha admission lamo tini jora pho phwrwng ekhoro bo school o. Ani manse rang mangna laiye, rang mungha admission fee hinwi laiye, bung abo bai tre samungo tang tongha. Bodi khe se chini jati dophano phil phaio bo. Arimi bo Doctor Biswajit nwng husiar tongdi, chwng youth rok aring tong. Kanchanpurni simi Sanjit Reang ni kokthum chini khorang. Board exam o Roman script bai question paper swnamjaknani sanmungo khajak kwrwi jorani bagwi phasalni simi Tripura hasteo strike saklaikha TSF. A patimungno twiwi sangrong salo kaisa kokthum panda khlaiwi kok saka IPFT Central Committee ni GS Sopon Debbarma. Aswk kokthumni bisingtwi TSF ni adongrok bon saklaimanino support khlaiwi dalbidal koklam sawi khwnarwkha IPFT GS Sopon Debbarma. Khwnani je TSF ni, Tripura Student Federation ni je khwna orthat 21 tarik March 2025 o borok bai sara Tripura bond ni bagwi je ringjakmani no chwng fully support, purno somorthon janago. Pasapasi TBSE, CBSE board bai chalokjak madhyamik ebong khwnani simi chengnai je uccho madhyamik porikharthi jara Kokborok subject o Roman horop ni somosya no twiwi bhasha songkranto, script songkranto bishoy ni karone jara ei porikha rimaya wngnai, rimaliya othoba rimaya wngnai, borokno, borokni bagwi dukho prokash khlaio. Pasapasi chwng rajyoni je Shikkha Montrok, rajyoni Shikkha Doptor tei CBSE, TBSE board ni jara kortripokho, borokni proti chwng chorom osontosh prokash khlaio. Tangwi hinkhe obo hai somosya kintu thangnai bosoro bo wngkha. Chwng jotono bagrum laiwi, pal bagrum laiwi ei somosya somadhanni bagwi aphuru chaitok laikha, aphuruni bagwi somosya somadhan wngkha. Kintu ek bosorni bisingono oboni somosya somadhan wngnai hwnwi Shikkha Montrok, Shikkha Montri, emonki Mukhyamantri soho je TBSE, CBSE board ni joto kortripokho borok chwngno aswas rimani pore phano, tabuk ek bosor wngmani pore phano tabukbo abar punorai again o somosya toiri wngmani bagwi chwng IPFT tei bini Bhratripratim Brotherhood Organization oboni proti chorom khub prokash khlaio, kha khamma chwng janogo, obo hai ta wngthok IPFT dabi janogo, khwnani je TSF ni somorthon ni, bond ni proti somorthon ni pasapasi IPFT ni joralu dabi tongnai je porikha wngwi thangjak, jekhane aro porikha rimaya wngbaikha Roman script ni karone, abo tai waisa o porikhano reschedule khaina wngthun, porikha najana wngthun. Pasapasi bwskangni je Tripura Bidhan Sabha ni je odhibeshon, a odhibeshonono ei somosya, horokni somosya, Roman script ni je somosya, obono somadhan khaiwi permanent solution tubna wngthun, abo rajya sarkarni proti onurodh simiya, abo kintu wngkhe kintu IPFT ni obo joralu dabi bo tongnai. Rajakhor Agulini simi Biplabni kokthum chini khorang. Montri Sudhangshu Das social media o kaisa post rwmani patimungno rwgwi sangrong salo thuruk bosongni lukurok Montri Sudhangshu Dasni mungwi Sonamura thanao khlaikha FIR. Patimungno twiwi kok phirokmung rwkha Montri Sudhangshu Das. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Montri Sudhangshu Das social media o Aurangzebno rwgwi Facebook page o kaisa post rwmani. A postno rwgwi Tripura hasteni thuruk bosongni lukurok Montri Sudhangshu Dasni mungwi Sonamura thanao FIR khlaikha. Paithago sangrong salo kaisa kokthum panda khlaiwi patimungno twiwi dalbidal koklam sawi khwnarwkha Montri Sudhangshu Das. Phaidi tabuk tamo kok phirokmung rwkha Montri Sudhangshu Das, khwnawi nailaiano tabuk. সেই আলমগীরনামাতে লেখা আছে, বিভিন্ন ঐতিহাসিকবিদরা সেটাকে স্বীকার করেছে। এই সত্যকে কি আপনি গায়ের জোরে মেটাতে পারবেন? আপনি কি গায়ের জোরে মেটাতে পারবেন যে সেই কুশাসক পাপী ঔরঙ্গজেব, ডাকাত ঔরঙ্গজেব তার নিজের ভাইকে হত্যা করেনি শুধুমাত্র শাসন পাওয়ার জন্য? সেই সুজা মুরাদ এবং দারা শিকোকে তিনি নির্মমভাবে হত্যা করেছিল। তার আপন ভাইকে মেরে, দারা শিকোর গলা কেটে তার পিতা শাহজাহানকে জেলের মধ্যে পাঠিয়েছিল। এটা কি ইতিহাস নয়? এগুলিকে কি, এগুলি বলা যাবে না যে লক্ষ লক্ষ হিন্দুদের খুন করেছে, শিখদের মেরেছে, ফার্সিদের মেরেছে, মারাঠাদের মেরেছে, হাজার হাজার মন্দির ভেঙেছে, যেগুলি সে স্বীকার করেছে। তার যারা সেই সময় সেনাপতি ছিল, তারা তাদের লেখনীতে স্বীকার করেছে। এই চিরসত্য ইতিহাসকে আপনারা গায়ের জোরে ভুলিয়ে দিতে চান। তো আসল বিষয় হচ্ছে, এটা একটা ট্রেন্ড হয়েছে। আর দেখবেন আপনারা পরিষ্কারভাবে আমি যে শব্দগুলি লিখেছি, যে কিছু সংখ্যক কট্টর জিহাদিদের ভোট পাওয়ার জন্য এই বামপন্থী কংগ্রেসিরা এবং অন্যান্য রাজনৈতিক দল তারা কম্পিটিশন করছে তাদেরকে খুশি করার জন্য। এখন আপনার প্রশ্ন হবে, আপনি মুসলমান সমাজকে গালি দিয়েছেন। কি করে আমি গালি দিয়েছি? আমার দেখা মতে আপনি যদি আমাকে বলেন যে আপনি মুসলমান সমাজকে কিভাবে দেখেন, আমি মুসলমান সমাজকে দুই ভাগে বিভক্ত করতে চাই এবং আমার নজরে মুসলমান সমাজ দুই ভাগে বিভক্ত। এক হচ্ছে কট্টরপন্থী জিহাদি, আরেকটা হচ্ছে রাষ্ট্রবাদী মুসলমান, যারা ভারতের জাতীয় পতাকায় সম্মান করে, যারা বন্দে মাতরম সঙ্গীত গাইতে গেলে তাদের অসুবিধা হয় না, যারা জনগণ মন অধিনায়ক গান গাইতে পারে। কিন্তু আরেক যারা বলে আমাদের ভারতবর্ষের সমস্ত হিন্দু, খ্রিস্টান, বৌদ্ধ, জৈন সব মানুষ আমরা এক সূত্রে আমরা গাঁথা, আমরা ভারতবাসী, সেই সমস্ত মুসলমানদেরকে আমরা পছন্দ করি, আমরা সম্মান করি। কিন্তু আরেকটা শতাংশ, আরেকটা অংশের মুসলমান আছে যারা কট্টরপন্থী, যারা জিহাদি, যারা প্রতিনিয়ত, যারা মনে করে হিন্দুরা হচ্ছে কাফের, হিন্দুদের ধ্বংস করতে হবে, খ্রিস্টানরা হচ্ছে কাফের, অর্থাৎ অমুসলিম হলে কাফের। বাংলাদেশে তাহলে আপনারা আপনাদের চ্যানেলে যে প্রত্যেক দিন বিভিন্ন নিউজগুলি লিখছেন, বাংলাদেশে কট্টরপন্থী জিহাদিদের হাতে হিন্দুরা ধর্ষিতা, তারা মারা গেছে, এগুলি কেন করছেন তাহলে আপনারা? এগুলো কে অস্বীকার করবে? বাংলাদেশের আজকে যে চেহারাটা আমরা দেখছি, প্রত্যেক দিন হিন্দু বাড়িতে আগুন দেওয়া হচ্ছে, হিন্দু মেয়েদের তুলে নিয়ে তাদের ধর্ষণ করা হচ্ছে, হিন্দুদের উপর আক্রমণ করা হচ্ছে, হিন্দুদেরকে ধর্মান্তরিত করার জন্য তাদের গলায় দা রাখা হচ্ছে। প্রত্যেক সেদিন 7 বছরের হিন্দু মেয়েকে তুলে নিয়ে ধর্ষণ করেছে, তার বাবা কেস দিয়েছে বলে তাকে খুন করে মারা হয়েছে। এগুলি কি অস্বীকার করবে? শত শত কট্টরপন্থী মোল্লারা প্রকাশ্যে এসে ওয়াজ মেহফিলের নামে তারা ভাষণ দিয়ে বলছে যে আমরা সেই নবীর সন্তান, যেখানে হিন্দুদের বা কাফেরদের মারার কথা বলা হয়েছে, যারা প্রতিনিয়ত বলছে হিন্দুরা কাফের, তাদেরকে শেষ করে দিতে হবে, কচুকাটা করতে হবে, গঙ্গার জলে ভাসিয়ে দিতে হবে। এগুলি আপনারা চোখে দেখছেন না? তাহলে এগুলিকে কি জিতেন বাবু কিংবা অন্যান্য নেতারা সমর্থন করছেন? তো আমার পরিষ্কার প্রশ্ন বা Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum chini khorang. Sangrong salo Boiragi Para school ground o thwi thangnairokno muitu khlaiwi kaisa panda khlaijakha. Manjakha MDC Bidyut Debbarma, BJP Mondol President Nitai Bor, Vice President Purnendu Bhattacharjee, Sumen Gup, Ranjan Debbarma kosong. Asolo Boiragi Para school ground o thwinairokno muitu khlaiwi kaisa kotor panda khlaijakha. Asolo puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo thwinairokno muitu khlaiwi kisa jora romwi siring khe palaikha panda manjaknai narwairok. Aboni yagulo kok narwkha pandao manjaknai narwairok. Asalni pandao manjakha MDC Bidyut Debbarma, BJP Mondol President Nitai Bor, Vice President Purnendu Bhattacharjee, Sumen Gup, Ranjan Debbarma kosong. Level থেকে আমরা চ্যালেঞ্জ, কোন ব্লক থেকে, কোন ওয়ার্ড থেকে, কোন ওয়ার্ডে কার ঘরে চুলা জ্বলে না, এটা আমরা চ্যালেঞ্জ। এটা এখন যেহেতু ড্রাই সিজন, কোন জায়গাতে জল নেই, এখন কোন জায়গাতে বিদ্যুৎ নেই, রাস্তাঘাট তো এখন সিপিএম এবং কংগ্রেস কমপ্লেইন দেওয়ার মতো কোনো রাস্তা দেখা যায় না। আউটস্ট্যান্ডিং অ্যাচিভমেন্ট এখন বিশেষ করে আজকে এই শহীদদের দিবসের দিনে আমরা এটাই চিন্তা করি যে, যে কোনো জিনিস পাইতে গেলে আগে সিপিএমের ঘরে ঘরে, দুয়ারে দুয়ারে, চেয়ারম্যান, মেম্বার, প্রধান, এমএলএর ঘরে তো ঢুকতেই পারে না, এইরকম ছিল। কিন্তু এখন ভারতীয় জনতা পার্টির স্লোগান এইটাই, গ্রাসরুট লেভেল থেকে up to top পর্যন্ত, সবকা সাথ, সবকা বিশ্বাস, সবকা প্রয়াস, সবকা বিশ্বাস। এই জন্যেই ভারতীয় জনতা পার্টি কোনোদিন প্রিচিং করে না, প্র্যাকটিস করে। সিপিএমরা প্রিচিং করে, প্র্যাকটিস করে। প্র্যাকটিস করে না, বেশি প্রচার করে, আমরা প্রচার করি না। এই জন্যেই তিপ্রা মথা আগে বিজেপিরই ডিস্টার্ব করতো, এখন বিজেপির ছত্রছায়াতে আসলো আমরা বলি না। মোদিজির কাজকে ভালো লেগে, মোদিজির অগ্রগতিকে সবাই আকৃষ্ট হয়ে তিপ্রা মথা, আইপিএফটি, বিজেপি আমরা একই সাথে। তার মানে আমাদের অদূর ভবিষ্যতে সিপিএম আর কংগ্রেস নামক পলিটিক্যাল পার্টি ত্রিপুরাতে আর আসবে না। এটা আজকেই প্রমাণ। আমাদের এই শহীদ দিবসের দিনে আমরা আর এই রকম শহীদ 37 জন, 38 জন, একজন পর্যন্ত যাতে এরকম রিপিট না হয়, এটা আমরা এক্সাম্পল সেট করব। ধন্যবাদ সবাই। Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Sangrong Salo Kalyani Foundation ni saktharmung bai Agartala Press Club o khlaijakha kaisa panda. Manjakha lukaham samung khlainai Phulan Bhattacharjee, Tripura Journalist Association ni tangphang Sanjit Debroy tei Tripura Journalist Union ni President Pranab Sarkar. আমাদের আজকের অনুষ্ঠানও থাকবে একটি প্রণাম। আমরা সম্মান করা হয়, সেখানে দেবতারা বাস করেন। যেখানে নারীদের অসম্মান করা হয় অথবা Aswk puilano pandao manjaknai narwai rokno risa kanrwui lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwai rok. Aboni yagulo khorokchi bwrwi tei khoroknwi koktwma thumnai rokno yapharjakha borom. যে আজকে মহিরুহ আকার নিয়েছে, পৌলমী একটু আগে বলেছিলেন, এর পেছনে সবচেয়ে বেশি বড় অবদান ছিল কল্যাণী দেব মহোদয়া। আমি পৌলম দেব মতো ততটা দেখতে পারিনি, আমি শেষ দিকটা দেখেছিলাম। একসাথে অফিসে আসতেন, একসাথে যেতেন, পত্রিকা সম্পর্কে সব কিছু উনি জানতেন, কীভাবে প্রতিষ্ঠান চালাতে হয়। উনি একাধারে কাউন্সিলর ছিলেন, শিক্ষিকা ছিলেন, বহুমুখী মেধা একজন মহিলা ছিলেন। আরেকটা দিক ওনার মধ্যে ছিল, একটা অত্যন্ত স্নেহপ্রবণ ছিলেন উনি। আমি ব্যক্তিগতভাবে ওনার সাথে যে সম্পর্ক ছিল, ওদের পরিবারের সাথে, কোনোদিন আমরা ভাবতে পারিনি যে এটা আলাদা কেউ। ভালো একটা রান্না হলেও আমাকে উনি পাঠাতেন। আজকে উনি নেই, বেঁচে থাকতে ওনার বয়স হতো 75 বছর, কিন্তু ওনার ছেলেরা, পরিবার, প্রতিষ্ঠান যেভাবে ওনার স্মৃতিটা ধরে রেখেছে, এই ফাউন্ডেশনের মধ্য দিয়ে আমার বিশ্বাস উনি বেঁচে আছেন। মৃত্যুই একটা মানুষের জীবনের শেষ পরিণতি হতে পারে না। মৃত্যুর পরেও অনেকেই ওনাদের কাজ দিয়ে, ওনাদের সুনাম দিয়ে ওনারা বেঁচে থাকেন। তাদের মধ্যে কল্যাণী দে মহোদয়া অন্যতম। উনি আমাদের মধ্যে আছেন এবং উনি থাকবেন। ওনার পরিবার যেভাবে ওনাকে বাঁচিয়ে রাখছেন মৃত্যুর পরেও, আমি সবাইকে আমার সশ্রদ্ধ প্রণাম জানাই, পুরো পরিবারকে। আজকে যারা সম্মানিত হয়েছেন, যেসব নারীরা, তাদের প্রতীক ছিলেন, তাদের তো প্রতীক ছিলেন কল্যাণী দে মহোদয়া। তাদের মধ্য দিয়ে কল্যাণী দে বেঁচে থাকবেন। ওনারা অনাথ আশ্রমে যান, আমি দেখেছি। এই সারা বছর কল্যাণী দে ফাউন্ডেশন নামে অনেক অনুষ্ঠান ওনারা করে থাকেন। মার স্মৃতি, সুমনদা, ওনার জীবন সঙ্গিনীর স্মৃতি, সন্ধান পত্রিকা যারা কর্মীরা আছেন, ওনাদের একজন অভিভাবকের স্মৃতি, ওনারা সবাই মিলে যেভাবে ধরে রেখেছেন, সেটা আগামী দিনে এভাবেই ওনারা ধরে রাখবেন। এবং কল্যাণী দে মরতে পারে না, উনি এইসব কর্মকাণ্ডের মধ্যে দিয়েই উনি বেঁচে থাকবেন, আমাদের মধ্যেই থাকবেন, আমাদের প্রেরণা হয়েই থাকবেন। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ-অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার।